kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, kumusta kay amin na po agbuibuya kay nagdingdingig iti programa ni Romantic Bolero. Nya dito programa to nga napauluan Romantic Bolero. Nya dito apo yung pagtutungtungan kun ako nagitay may panggap apo iti panagayan. Nya wenno may panggap apo kadagiti kunakon nga Okay, okay? So ituloy ti apo dating programa, nya tapnuwas ko na akon tungtungon tay apo may panggap ka dagiti mapaspasamak, may panggap ka dagiti in love ken victims of love, nya aglalo apo datang gundaway datang panahon apo di Disyembre, nya adu dagiti kunakon nga makapadpadas, may panggap apo iti panakaupay, may panggap ti ayan. So kablawan tayo apo ni Sir Edgar Cabrera, nya madama apo nga agbuibuya iti live stream tayo. Nya mabalin niyo apo nga buyaan ni Papa G, nya iti TV iti channel 13. Kaya nasamatan ni Ma'am Jenny Han Ramos. Good evening, Ma'am. Sapay latta ko mata napintas iti al-aldaw mo kaya nasamatan iti pamilya Ma'am Jenny Han Ramos. Nya datay may isa nga nasingid apo nga gayam tayo iti Facebook. And also kini Miss Angel. Good evening, Ma'am Miss Angel. Nya daytoy panagbaklay naman iti may isa nga pakaragsakan iti may isa nga ina. Yan ni Ma'am Angel datan ket 9 months 7 months summit 10 nga pregnant. Ya so napintas apo dagiti agsisikog tat nga bulan nya. Bulan iti ragsak ken bulan iti panagayat. Ya so nga tungtungon tay apo dat nga gundaway nya may panggap apo iti letter sender tayo. Ya? Kunana dito'y apo, nga dumadawat ti advice, dito'y may isang ina, ya, nga napasamak tihan nga ekspektare. Ya? Kaya dito'y apong agin inayat da. Ya? Nabiit da pa'y nga nagkalaysa,
Addan apo iti napalabas nga inem nga bulan sipod idi nagkalaysada. Siguro apo datoy surat na. Kaya dito apo nga inlanad na nya nga bayat apo nga mangnamnama daytoy nga ina nga haan nga gar-aramid ti kalukwan daytoy asawa na. Ngem later on namuan na apo naduktalan na nga addan iti sabali nga pagtutuunan nan iti atensyon detoy asawa na nya. Kaslaratay ibagatay na po in short nagbabai ni lakay na. Kaya dito apo nga kuna nang nagrigat na nga tanggapin nya. Ta detoy mister na kit idindinay na nga adda iti girlfriend na wenno adda ti sabali nga pag-ipapaayan na iti atensyon nya. Kaya tatapo nga han na kayat latta nga aminen detoy lalaki nga addan apo iti kadkadwana wenno umyanan iti pagtrabahuan na. Ya? Kaya dito nga lalaki apo nga kunana nga pagkakatiwalaan na datoy misis na ngem nakaaramid apo ti han nga kayat. Tatapo kaya haanan kayat iti agsubli detoy lalaki. Asla kaya nan desidido nga makisina detoy ayan ti misis nan. Nya ngem siyempre no ti babae mga idol kaya masapul nga adamot tumakder nga ina ken ama iti anak da. Ka first baby da. Nya. Kaya dita nga natakwatan nan nga dati girlfriend na iso nga isunan dahil misis iti pagtrabahuan na. Kaya dita nga nakumprontar, kinumprontar da nga madina nga talagang dito'y lalaki. Ya? Hanan kayat nga ituloy iti relasyon dagito iti asawa na. Ngem, kas ko nagarod apo, nya iti pagluntagan iti Pilipinas, once nga sika kasar, nya, nga nagaramid ka wenno nagbabae ka santo pa lang adati ebidensya nya mabalin apo ditang sumrek iti linteg aglalo iti pannakaydaro may panggep iti kunakon nga vowsy nya yung natay violence against their children's and women's nya isu nga kaya na iti maurnos metten nya medyo nagbutong siguro daytoy mister nya nga simpain da daytoy relasyon da nya tahan na kaya ti makaswan kino may panggap apo dagita nga ba nagako nadagsen mo ti pagdadaanan na daytoy misis nya nga nang namnama iti napintas nga masakbayan dagiti anak da. So good evening kini Ma'am Nichelle Mina kay ni Ma'am Elizabeth Alagadan. Ngagbuyboy ti programa tayo tatang rabii. Kaya nasama din apong kunana nyang urnusen da detoy relasyon da ken detoy mister na. Ngem datoy babae apo nga naging girlfriend detoy mister nya. Haan na kayat nga i-give up. Taada kanon bulan ya, nga nagtakdiran wenno relasyon kinabayag ti relasyon da nga dua ya. Ket no kikitaan tayo mga idol may panggap iti relasyon. Haan mo gamin nga may baga nga nagsina ya iti agasawa no verbal laeng. In the first place mga idol nagkasar dagitoy nga agasawa kaya iti rason-rason na dito yung babaeng nagsina da kano bayat idi nagarem wenno natakwatan na nga ada iti naging asawa na. Nagsina da laeng apo, ya, nagsina da laeng iti sarita. Ngayon ito usto na handamit nga analment, handamit nga naanal. Dahil mo pakitaan mga idol no nagsina ka ti agasawa ta adangurod papel. Nyangem no as long as nga hangkay nga naanal, awan ti analment nga napasamak ay kaawan iti mapasamak nga nagsina. Nga iso nga nadagsen mo iti pagtaktak daran detoy misis nya nga mangilablaban iti pagsaatan ken pagimbagan iti buinangay da nga pamilya which is usto apo nya usto daytoy inararamid nga addang daytoy misis. Nasurot na
nya datoy usto nya nga pasama. So nga shout out tayo man apo ni Mac Novida. So hang kaunay mo idol, hang kamay tulad datoy agdama nga tungtungan tay ita. Nya no may panggap ti annulment gamin nya although ado nagitay kunakon nga lakadem, ado nagitay masapol nga trataran aglalo iti korte may panggap ti annulment adun tupay lang iti kunada nga panagsasarita panangurnos no kaya yung nga talaga ti imaanal wennohaan. Iso nga daytoy babae mga idol nga naging girlfriend ni mister nya ket ilablaban na nga agin inaya da kano. Yan idi nagduada naging girlfriend boyfriend da nagsina da kano mutin ni mister. Katatapong agundaway inlaban ni Mrs. ni original iti karbingan na ken karbingan datoy anak na nya ket di tagarod data dahi tangarod ti imas na ta mga idol nga haan amin nga may ilemlem nya haan amin nga may bawbawal kun malaangan ket napintas anamayat iti maited na nya iti tunggal maysa which is apo nga no kikitaan tayo nya uray no balibaligtadan detoy babae nya nga agin inayat da. Manubulan na naging inayat da madilat ta ti ser na. Tada po ati kadat pagibasbasaran tayo ko datoy linaon na iti konstitusyon ken wenno pagluntagan apo nga naputar iti 1981 law may panggap iti panagkasar. Dahil man ti pagpampanunutan tayo. So kung nagitay agdangdangag dito mga idol nga adamat ti kapada na ti kastoy nga pasamak. Mabalin nyo nga ibinglay diti programa tayo. Nya? Tapno kaskunak, maamwanda, ken may bagayon no anya ti dapat nga aramidan, rumbang nga aramidan detoy girl. Tapno napinpintas mo lang, makaala tayo, makaala so na itinapintas nga advice. Especially, detoy naging girlfriend ni Mister. Yeah? So, ablawan tayo po ni Ma'am Antonita Blancy Aguiner. Kasi namin tayo ni Ma'am Elizabeth Alagadan. Yeah? Buy-buy iti programa tayo. Yeah? No may panggap kami na galita idol nga paspasamak, may panggap iti panag-asawa. Yeah? Ibaga tayo nga dagito yun nga paspasamak nga ni Mister nagkaroon ti sabali nga affair, nagka-girlfriend, natukso, naalilaw ti babae, agbalinan nga gagangay uno very common. Pero dahito apo nya insukat na dahito'y anak na ken asawa na which is nga nagbiit payla nga tawon aldaw iti panagkasar or kalkalpas ti kasarda ko namla kabarbaraan na kumano kikita no subrak ti sumarita apo kada kabarbaraan na payla ang dagiti I love you ken panagin narakop nya no tutuusan tayo apo ngeno daytoy kunakon nga insukat na nya ay nariga dagita nga banbanag nya dita nga sumrak kunakon dagitay mabaling nya nga aramiden iti right iti usto no legal wife nya ma'am Prince buy-buy tatta iti TikTok account iso kano dadto maapo dagiti mi mister nya nagitagdengdengag ko malaengen iti programa tayo haan no adaman iti nagkurkurangan ni misis mo nya ket haan mo nga biruken iti sabali data apo, nagkasar kayo in the first place. Nagkasar kayo, ada iti anak yo, ada ti bunga na iti inayan ayat mo. Inayan ayat yo kunak ko ba? Nyahan nga siya, kapo. May ramo na mitten. Ngimiti, may sapay apo dita nga side na nga ibagbagak. Dagiti apo kada may panggap wano inalala tayo kadagiti research ken napaspasamak nga iti korte. Which is nga ado ti right na ni legal wife tahan da garod nga nag-anal wenno datay nag-divorce iso nga no makita na ni Mrs. uray no datay nabayagdan tawenan apo iti naglabasen nga iti kadkadwa na ni misteren nga sabali no makalagip ni Mrs. nga idarom na kay mabalin latta aglalo no awan iti kunakon nga haawan ti sustento na
kadagiti anak yo. Ngam no dati no awan ti anak yo ko de jilaang. Dati ilaban mo di sustento na kanyam, nya. Which is nga ti ragsak nya nga dapat ko mga parakinyam itutod na ti sabali. In short apo, although adati pagkurkurangan ni bako mo, nilakay mo, ay kahaan mo ang mabalin nga birugon di sabali. Nya? Masabol ang no adaman ti problema, adaman ti han nga pagkinawatan iti maysa nga relasyon, akat maalat itungtungan. Haanan apo nga ipadalan iti sabali, haanan nga ipadalan ti korte, nya no kaya yu payla nga urnusan. No laki di awan ti iklay-claim ti sabali nga partido, datoy naging girlfriend ni mister, ay dahil apo iti nadagsen nga tungtungan. La ibagamon nga ni datoy babae, ket nabayag nga adda iti relasyon da kini mister mo, ngam si kakasar kayo kung naggarod nya, ay dakkel nga amang ti matugawam, ngem detoy mistress. Nagrigat to mo ibalikas niya. Iso nga alaon tayo man ti English na nung barbarong mahanda nga masaknaran. Kaya no daddo maapo, iti rason gamin nga ni mister kata agbirbiro wenno datay kunata yung agsida wenno rumaman di sabali nga putahe gapu apo nya iti panakauma ni mister nya iti ngiwat nya aglalo no ni Mrs. mo kada Armalite, ay ka masapul nga, sika nga mister kan, masapul nga atidog ti pasyensya, kan panagawat, isuna gor ti pinilim, kan isuna ti ingkasar mo, kan whether you like it or not, isuna ti kadwam nga lumakay kun bumakat. Isuna ti pagkukurang apo, panagkurang iti presensya, ken abilidad, ugali ni Mrs. ay kahaan mo nga mabalin nga birukon apo iti sabali. Nya apo di pigamoso, usto ka di dati imbagbagak. Correct me if I'm wrong. Nya? Tas lang ni apo di pigamoso, nya adamo ti naging girlfriend na. Although idi kapator ni apo di pigamoso nga makipag GF, uno napintas iti relasyon da kini girlfriend na, ngem napasamak lata apo iti heartbroken, napasamak lata na aramid na lata dato babae, iti nagbirok iti sabali nga lalaki. That's why apo, ngano part uno stage iti girlfriend-boyfriend, nya, nyo pa ilaang nga ibubuhos. Kasi lano semento mala ang apo, iso nga mapaspasamak garod iti flood, scam, flood control, nya, tahaan da nga mapnek datay isibsibog da nga semento ya no adda apo iti panakapnek iti maysa nga tao haan nga mapasamak iti flood control scam uno ghost project kasdi mo't apo iti panagayat ya no mapneken ni apo di pigamuso ko mga mapnek iti kini girlfriend na awan kumamot ti rason nga ni di pigamuso ket agbirok ti sabali nga putahe uno babae. Dahil apo ti puntos tayo. Nya? Nga, although adan apo, datay kunakon nga panakanapnek, wano tay mapnek kan, ngem, adagord apo dagitay sulisog. Iso ti may isa nga mang perdi apo iti relasyon. That's why nga masapol nga ag-stay ka laeng kini Mrs. wano girlfriend. Tano ka maudyanan na, datoy araramide maaramid tumak kanyam, which is nga panunutem apo nga adda iti bunga iti innayan ayatyo in the first place. Apo di pigamuso mayat ka naimbag agwapo nga rabi mo idol. Nagtamanan apo mangrugrugida manan iti kinagwapo. No ti kinagwapo apo limi pasan. Isog sublite mo na apo ti topic tayo. No siya nga bilang gamin hunting nga maiwasan apo. Ako may ibagbang isardeng nga talaga nga maiwasan nya nga ni mister nga kumitamot at isabali wenno adate ko na akon nga ada paghanga. Dati ko man kaakiba naka-crush nya. Aglalo no detay ni mister adati makita na nya nga nagpadaan kay nagsupadian detoy babae nga nakainlaban. Related apo datoy dati tungtungtungkon tayo nga mister nga nakipag-girlfriend nga natiliwan iti bisis na. Amuyo kami na po kung nagaruden nya may panggap iti dagita nga banag.
normal. Normal apong nga ni Mister, adati gundaway nga tumalyaw isuna. Nga datay man kasla mahumaling mat at iti dayta nga babae. Ngem, iti ibagbagak apo nga haan mo nga usaran dayjing nga banag, nya tapno maika mo di feelings ni feelings mo para kini bakit mo. Tano daddo maapo kunakon ni iti ayat ay kaawam mo ti pilpil yan na laki. Di nga tiket ko lang apo nga mapasamak ko ma. Although, adati mapaspasamak nga relationship ti sabali nga mahaan nga iso ti rason tapno isu naket panawam i-abandom laeng nya iti kadayta nga babae. So nga shout out man apo kini DP Gamoso, kini Ma'am Elizabeth Alagadan, kini Manang Graciel Galiendo Trinidad, dita Banayoyo Ilocos. Kina sa makablawak apo, detay naisem ken very humble nga mayoryo dita Banayoyo Ilocos ni Apo Alex Galanga. Nya makikita to usto nga kulay ni Apo Alex talagang panagserbi ken panangipakita apo iti panangipatag iti ili kada iso apo iti pakpakita na tatta ni Apo Alex Galanga nya ay kantay malabasit nga brief na ore kada ni Manang Gracial barang no yarasas nanto makin ni Apo Alex Galanga da nakita ka po idi panagtungtungtung me idi napasamak ti Christmas lighting dita Banayoyo nya ditoy apo nga inyebkas na nga nakarik na akman apo, iti may isang mayor nga mangibaga, nga kaya na, nga dagiti kailyan na, kat ma-experience naman lang apo iti napimpintas nga Pasko, nga bayat apo iti panagdaldalyasat, ken panagpasyar apo iti munisipyo, iti Banayoyo. Makikita yo apo, datay post tayo. Sango pa ilaang dadyo apo, irwar pa ilaang dayta iti iling Banayoyo, nag-elegant. No sobra apo ti sumarita ka datay pagsasao iti Facebook nga Instagramable nga kunada pa yun apo. Gapo apo dati kinapintas na kena dati anggulo na dati munisipyo dai. So nga no lumabas kayo apo iti sangwanan iti Banayoyo idepon nyo ta silaw yo tahangkay nga masisirap kana makita yo iti pintas na tapno ma-appreciate yo kuna garo data itsura iti irwar iti Banayoyo. Okay? Iso nga shout out apo iti kadagiti taga-ili iti Banayoyo nya binuyog Banayoyo nadang Hello sa may na po ni Nicole si Bolboro anay magarabi imam iti panagbuy-buya iti programa ni Papa G. Kaya nagpagkapagkalan di boses ni Papa G. I'll be right back mga idol. Katanya kwarta na manay. Tamasako lang mayroon kayo sumayin ini 2018. Di sumublat ni Christine di 2019. Ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat iti Burgos na mapanti bitlida kaya nagira tumapay nga ili tano ti kastan at dan lumasatan ng tao kada gito'y maili at dati na parna titaya. So makasin na po Diyos, ituloy na nga ng puntuan, nalpas ako kay ito'y rangkay ng tayo yung sikat at tamagaw.
Tata, may da nakita da nga kabarbaro, ada pa yung aircon dagat. Pag kaya man alaw na napansin da ito nga gymnasium Mitila Burgos ket sapay kumatan. At danto pay kurang na ito sinanama ka po ngagpatulong to kentuan nga maddanto manan da ito basketball court mi tinapinpintas na to. Commitment ni ako at tinulong kami lata with Mayor Boy, Vice Mayor Rio, da aming programa, projects na payagan para ti hili nga Burgos at tinulong kami lata. Awan ti kumang kontra, support kami aming projects na mabalik na may pan dito yung Burgos. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Our teams who will be competing on Tuesday, Jerry Eagle, Joe Standerman, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all in London City. Thank you to the President, for allowing us to host a PDL in Quezon City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Quezon City.
Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous World Tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure. Ano ito kung Krismanin dito yung kusor, nagdumapay nga lugar, inukos rin yun, pero tagtalay, kita tayo, naka-congressman tayo, pagkastoy, di kalain na. Dito'y suyo kat iso dati ti payout ti distribution ti cash assistance ng kaput ti DSWD AX. So nung dati nga distribution para di kiti kaputan dati Typhoon Egay. So aming nga victims si Typhoon Egay. Di naperjat ti Balbalayda. Ada di total damage, damot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda, so dati ti maawat da nga na assistance nga gapu ti DSWD. Siya ni Corazon Agusto, ngagnaay ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Oramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos. Nangabak pa yun ti sinela, sir. Ti abol ko, di kanawidan tatay. Tiyan usaran da nga sinulid di ka kapas. Yung tatanaw mo tagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, aggatang kami. Ti apok tito mo, nababalasang. No bakasyon, sir, agabol da. Makadano mo di Amerikan, kadahakuan. Ta adumot ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya tigay ti agorder, sir, nalakadala nga arami dinon. Nagiti apok, sir, narasasarok pa idang nag-designan. Sigurado ak, sir, nagtuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak kay kaya kabaalan na supplyan, sir, ti susuki ti order ta agon online dati apok, sir, ka dapat order di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kaya kuyogan pa ni Congresswoman. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, puso ken Jeep agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115.
Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Let's wander the 100 islands of Pangasinan, 124 to be exact, each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf, and bridges, and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo! There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. Init. Umuulan na naman. Init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Kahit ko ti agyaman kari kiti imay ditoy. Datoy Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy. Kat dakal ti may tulong da kari kiti kailian tayo kan kastamet din ti interamente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kari kiti amin pa nga the doctors, karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samat nga kadwa dahito Michigan Foundation Medical Mission kat ado ti may tulong data dahito nga mingkat surgical kan dental ti aramiden da so lang nga datay gita ti agas no di kadi agoperarda. Kami with the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents dato'y mabalindang na free services, medical services nga mabalinda
may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP nga funds na we through DOH, we were informed that we can use those funds for such medical mission. So we coordinated everything, whatever funds that's needed at Damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission. And we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Sa ito ay may tagtataka rin barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o dari kiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dadato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada kasapulan daw na dato ita nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugay da. Katay kabilit po dyan opisina, panamig in coordination BSWD, handa madelay dyan ito, so ang yung rayo na Jaya, basta no, that kan ito yun sa Jaya. Nagito'y lugar na mabalik ko papanan, so pati schedule ko sa gatuyang pagka. Dakkel unay nga panagyamyaman kini apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito'y tayo nga makita no kas anumat kinailibtak ken kinasiglat ken kinalaing nang kas leader iti segundo distrito.
po iti news pagtungtungan tayo tataapo iti romantic bolero. Idol, adapay lang datay picture tayo ni Shop on the Rock dita. Kita mambasit ta may flash tayo. Aji Shop on the Rock ni Apo. Bagi ni Apo Victor Wandas. Yan. Tapno na pinpintas may lahi. Kaya nasabi na po kablawan tayo ni Apo Elizabeth Alagadan, ni Robert Blanche, Junior Binhani, Dugani, ni Apo Robert Frando. Shout out idol watching from Hong Kong, Bani Ma'am, Micah Johnson, Family David. Kaya nasabi na kablawang manibagis tayo, Paulo Paso, nagagit, checkpoint idol, ditanggali mo yung aglaman. Given ang Apo, checkpoint, hindi nga gali mo yun. Talagang hindi pa nag-checkpoint na inaldaw. Inaldaw na ang checkpoint na daw talaga nung may pag-hindi pa nag-checkpoint na. Okay, Kaya naslaman na po ni po Xiao Lian, yan ni Gamueda, J. Mark Makyong. Kablawa magitay Pimbaldo Posta Kaburo versus Sabangan Bagis Idol ko ni Gamueda Mark Makyong. Yan dita Santiago. Amuyo ako dito Santiago kami talagang kuna akong habang bumaybayag apo di panahon, habang lumipas ti panahon apo ado nagiti tumantanor nga natatayag kada basketball player no kastuhin apo nga tiyempo. Yeah. Iso nga napinta saan lang apo nga may nga barangay, haan lang apo nga may nga sitio iti pumaypayagpag may panggap apo iti basketball. Yeah. Kaya sa mga kablawan tayo apo ni Apo Victor Wandas, na yung bagarabim sir, at ay owner and manager apo iti Shop on the Rock, yung astamad ng ti overflowing mineral and refilling station. Idol, dati man picture na, no, adapay lang ang panakabalin na. When no, adapay lang dati ilamlamang tanga picture ni Apo Victor Wandas. Shout out bro, nga na pa ito yun, agbuibuya, madabang agbuibuya Apo ni Apo Victor Wandas. Anyway, nya, iti Shop on the Rock, hit masarakan iti Bagani, Tukgo, Candon City. Kaya nasamatan na po iti overflowing mineral and refilling station. Ya. Mabalin nyo apo iti agorder. Dahil apo iti pwesto ya, ni Apo Victor Wandas. Masarakan dahil iti barangay Bagani, Tukgo, Candon City. Kaya nasamatan apo iti kunakon pagrefilan kadagitang nadadalus ken nasamit nga raman ti danom. Dita apo mismo nga abay nan ken kastamiten nga magatang yo dagiti agkakalaka nga grocery iti Shop on the Rock. Ya, kay nastamiten apo hanyo unay nga mingmingan apo iti nagwapo ken naisem nga panagrup-rupa ken panagis-isem ni Apo Victor Wandas nya. Bakan tuki din no datay bayadan nyo nya agbalin nga sanga drum. Tanataraki gamin apo ni Apo Victor Wandas nya nati pa nagis-isem na pailaeng nya makaallukoy apo nagiti customer nya makitkita kun apo no kasanon to nga lumakay ni Papa J. Di ba inagsway ha laglag mo niya apo dagiti agsapsapol iti pag-refillingan kadagiti dandano, mabalin nyo apo nga tawagan ni Apo Victor Wandas. Kaya nastamit na po, dagiti agbirbiro kadagiti nalaka nga presyo, kadagiti grocery items, aglalo iti pang Christmas. Iso nga napindas apo nga turungon nyo, adapay apo nagiti promo ni Shop on the Rock. Kaya nastamit na po, kablawan tayo ni Paul Aguinalde. Hello, Ludes. Hehe, kumusta? Kung ni Apo Paul Aguinalde. Well, as a human being, wala tati makarkortan. Normal Apo Paul Aguinalde. Yan, kasilat tamot, nadaduma, yan, nakadait pa yan ti bulsa ni Papa G. Nasamitan na po, kablawan to ni Alfredo G. Palacio, kagbuy-buya iti programa tayo tatangagundawin na imbang Rabi Imser. Kaya nasamitan na po iti Bernido, ken Palacio family dito Danar, kaya nasa mga kablawak apo, iti pamilya ni Papa G dito barangay Danar.
idadaulwan ni Filomeno alias Asyong Drunking Master Gakusan. Kinasamitan na po ni Esberga Gakusan. Ken iti pamilya ni Papa G dita barangay Daldagan, Kalimuyod, Ilocos Sur. Rain pagkarabi kita kay amin nga wanti labas na. Nya malagit ko lang apo. Ha? Dati tungtungan tayo tatay. Yan. Kuna na pa dito ay Papa G. Ada ka din asawa, mabalin nga iasawa king ka, daytoy anak ko nga duwa. May salaan ko maano, dapat nakabalin na nga mahaan mo tin apo nga mabalin. Yan. Ni Papa G kada already taken. Yan. Kaya nga sa amin na apo. Yan. No, Shakti Baro, ya, madikayat ang duwamot at iasawam kinyak, ma'am. May salaan ko mangam haanan nga mabalin. Ya, haanan nga mabalin apo nga iasawam ni Papa G kadagiti anak mo. Ya, ni Papa G is already taken. Adan apo iti naganan, adan iti makinbagi. Wenno adan apo iti nang puros iti parparya ni Papa G. Yan sa mga kablawan tayo ni Glenzel Cubales Gambon. Good evening, ma'am. Iti pa nagboy-boyam datang arabi iti Domingo. Ya. Nagitaya po agpe-prepare para into bigat. Monday, laki sapsapa yung tagrubat ka ni. Basta no Monday, traffic. Normalin apo. Kaya nasamitan niya nga madmadlaw apo di numutibiyang. Nya nga no, ada iti traffic ti may nga ili. Kaya nasaon apo kada sign. Sign apo dayta nga po progreso iti may nga ili. Nya? Haan nga agka-traffic apo iti may nga ili, no? Awan apo iti volume iti tao. At the same time, ada nang iti dumagdagasanda. Nya? Iso nga napindas apo, nga ada ti mas pasamak nga traffic, hanlang dati traffic mat apo ang dati kunakon nga sabali nga traffic. Yan, no sabali nga traffic, dagitay kunakon nga narnoy nga mapaspasamak iti kalsada, okay? And also ni Alfredo G. Palacio. Pogilat ta idol ni Ray. Agkidkidimen, tama na. Agkidkidimen, tama na idol ko na. Yeah. Kaslam Legino Brana kanya ay daso na kabaybayad ko pa ila ang kinya po Bernard Pasyon ya nagbayad akti nasurok nga 2,000 gapo apo datoy sakit ito service na nya. Naman kasta normal lang nga po kadagiti service nya nga adda iti mapaspasabak nga kasta nya mabayadan. Naman kasta po wala garod nga idanong ko datoy kablao ko datang rabi iti na imbang rabi ken advance Merry Christmas. Kaya nagpagkapagdating di boses ni Papa G, I'll be right back mga idol. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part?
a dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Init. Umuulan na naman. Init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays po nga identified. Sa ito ay may tata de barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o dari kiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dadato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada kasapulan daw na dato ita nalawa ngamin ti barangay kat rigat damat nga gikot no awan ti lugan da. Okay, ganyan na panabanti oras tayo mga idol. Gadi dito sa maruman nga segment, ngayon tayo agtutungtong. Iti programa tayo. Kinasama nga pagyamanak apo na gadi ng kadkadwa kini Papa G tatanga oras. Kinasama tayo pagyamanak ni partner Juanito Vicencio kini partner Ruel Larana nga nagkadkadwa kini Papa G. Kinasama tayo apo na gadi viewers tayo iti programa tayo tatanga rabii. Nang nagruna kini Mark Anthony Peralta, kini Ma'am Elizabeth, kini Manang Graciel, kinasama ni Glenzel Cobales Gambo, ang nagbuibuya apo at gundawa niya. Dito po, pakada na po. The one and only Pogi in the Dark, Mr. DJ Papa G. Good night, mga idol. Malagsakan na datoy tatayon, makakadwak dagito yung agtutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga
new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program iso dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti maisa nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance diet. Pinggang Pinoy malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan umapitong ito. Sa healthy habits mo na go. More. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.